Ya bosku, disinilah tempat isi penampungan air radiator coolant atau untuk mendinginkan mesin yang sedang panas. Tak redikan ini air radiator coolant ini dari DND warnanya hijau ya bosku. Sesuai bawaan motornya, ini isinya 1 liter. Buat kalian pengguna Vario 150 itu ada di bawah sini. Di atasnya roda, di atas lebar roda ini. Ini kalau buat yang 125 ada di atas ini, bawah jok sini ya. 110 juga ada di sini. Langsung berencana saja, produknya sangat bagus sekali, isinya 1 liter sangat banyak, produk terbaiknya di Faros Motor.